Maklum Kakang Semar mah orang kampung, maklum Kakang Semar mah orang dusun era. Di mana Kakang Semar banyak salah ngeran. Juga Raden Gatot Kaca yang tadinya kecil dibawa ke kayangan jagat Suralaya Karang udah dapat ilmu penemu jampe pemake dari Dewa Rasa. Bangga Kakang Semar, bangga Wah Semar. Sekali lagi Kakang Semar. Pak RW 01. Di mana ada tata bahasa kurang tersusun, di mana ada tata bahasa kurang nerima hampura. Ngeran, ngeran. Pak RW 01 aya di mana? Hoya. Sehat bocah-bocah para wiyaga. Syukur kalau sehat mah, emang itu yang kita pinta, emang itu yang paling penting, kesehatan number one. Nomor satu. Diterima Kakang Semar, diterima, silakan duduk. Sebelumnya ya kaula terima kasih banyak udah ngiring Gatot Kaca, udah ngiring anak ya kaula, udah mau nemenin dari kecil sampai jadi gede, dari bodoh sampai jadi pinter. Ih, udah kewajiban Kakang Semar. Yang namanya pengasuh, namanya pemomong mah. Izin duduk Kakang Semar. Silakan, silakan, silakan. Gayanya mah masih ada, be. Udah tua juga banyak lagunya ini aki-aki. Ongkoh manjaknya baru karang ini aki-aki, makanya badannya gemuk kelihatan. Ih, yang namanya manusia apalagi yang dipikirin atuh ngera. Yang penting mah badan kita sehat. Biar makan pakai ayam juga udah nikmat, bener udah nikmat. Ya wak mah nggak berubah-berubah lagunya, masih sama aja sama. Ibu, ieu kaula Raden Gatot Kaca mau laporan sama ibu atas didikan dewa, atas perintah ieu kaula dibawa ke kayangan Congkring Salaka. Ieu kaula yang tadinya dibawa masih kecil, sekarang ieu kaula sudah beranjak dewasa, gelarnya di kayangan dikasih nama Jabang Tetuka, dikasih nama Raden Purabaya, Kerincing Wesi, Arimpi Suta, Bima Putra. Banyak namanya gini kan. Itu. Syukur atuh anak, syukur, syukur, emang itu yang dipinta. Da yang namanya orang tua mah emang orang tua mah ngedidik dari kecil sampai jadi gede, dari bodoh sampai jadi pinter, apalagi ibu ngandung dari sebulan nyampe 9 bulan, habis dikandung dilahirin, emang itu tugas ibu, tugas ibu, tugas ibu. Makanya Gatot Kaca minta maaf di mana Gatot Kaca salah yang tadi udah dibilang sama Raden Gatot Kaca. Karena apa? Ibu yang patut kita hormati, karena apa? Surga ada di bawah telapak kaki ibu. Jangankan lagi kata Gatot Kaca, kata orang lain, bahwa kata ustadz, kata ajengan, hormati ibumu, hormati ibumu, hormati ibumu, baru yang keempat hormati bapak. Itu yang ada di prinsip kaula Raden Gatot Kaca. Beda genengan anak berpendidikan mah. Nggak kayak anak tukang gendang giliran disuruh ke warung, neng, tong beliin kopi. Oh katanya bapak maksud nyuruh. Baru disuruh, "Neng, beliin baba rokok." Apa bapak nyuruh mulu? Itu. Keterima sama ibu anak, keterima gimana? Bahkan bukan cuman dikasih kepangkatan, dikasih baju yang mewah, tapi kaulah mendapatkan sedikitnya ilmu-ilmu dari dewa. Tapi Gatot Kaca pikir walaupun anak didikan dewa, walaupun anak pelajaran dari kayangan jagat Suralaya, tapi lir ibarat gelas masih gelas yang kosong ada. Karena apa? Dewa yang ngasih tahu kalau kita hidup jangan kita sombong. Karena apa? Ada kita hebat, ada yang lebih hebat. Kita pinter, ada yang lebih pinter. Kita kuat, ada yang lebih kuat. Benar, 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 benar. Ya emang itu benar-benar filsafah dewa atau ucapan dewa, amanat dewa pendem di diri sampean. Soalnya apa, sampean teh bukan orang sembarangan. Ibu mau udah takut, ibu mau udah takut karena apa, sampean masih kecil baru lahir di bawah. Ya karena sampean itu pusernya tiap malam nggak bisa dipotong tali puser. Ari-arinya kalau ibu ingat ngelahirin sampean, malamku malamnya nangis, siangku siangnya nangis. Ya maaf Raden Gatot Kaca ibu. Diterima, anak, diterima, diterima, diterima. Panjang. Lah bapak romannya betah bener ini di dalam. Nggak mikirin anak mah di luar, apa digigitin nyamuk, apa kagak. Kagak disuruh masuk pisan, kagak inget pisan sama anak. Apalagi aki-aki mah kalau di hadapannya udah ada bolu, pisang. Lah, udah kagak inget sama anak. Kita mau masuk ah panjang, kita pengen longok bapak kita ngapain sih di dalam? Kali kirang bara mah inget anak, Del, lu belum ngopi nih, bawa kopi nih. Del, lu belum rokok, bawa nih rokok kali. Kagak inget pisang. Aki-aki mah emang rese bener dah. Aduh, aduh, aki-aki, aki-aki. Siapa itu, Wak? Biasa, si Gudel paling. Ya ngapa nggak disuruh masuk? Nah, juragan nanyain nih, kali juragan merokok sebungkus-sebungkus juga kita mah dikasih. Biasanya mah. Ya coba masuk Del, masuk Del. Coba panjang serupan. Ning nong, ning nong. Ayun bang bing lila bari nyari. Ayun ayun puntang lila bari hudang. Si Nyai mah tunduh di ayun. Si Agus mah ayun ayunan. Rek sare masih pereman. Ayun bang bing lila bari nyari. Ayun ayun puntang lila bari hudang. Si Nyai mah tunduh di ayun. Si Agus mah ayun ayunan. Rek sare masih pereman. Kasopondok, kasopanjang, Kasoparoyo kedalan, Samolondok, samonganjang, Sono batu panggi jalan, Kasopondok, eta kasopanjang, kasoyo kajalan, sono mondok. Emang ini tempat karaoke? Di mana ini kita? Segala ayun puntang, segala kaso pondok. Karang mah nggak ada kaso, ada juga bajaringan. Busut aki-aki pakai maju ke depan. Kirain saya aki-aki tidur di belakang. Mundur. Rupa-rupa. Maaf juragan, saya. Ada kue cucur, ada pisang, Bapak Antang di dalam. Aturan Bapak kilang bara tuh Bapak ingat sama anak lemparin kayak keluar. Ah, Bapak mah bener-bener kagak inget pisan sama anak. Juragan, Udel gimana keadaan sampean, sehat? Sehat, Juragan. Maaf nih saya masuk, nggak jadi soal. Ya malah kaulah tadi nanyain, malah kaulah nyari-nyari mana si Udel yang biasanya udah tantat tontot nggak belum kelihatan. Ya tadi saya mau masuk, Juragan, cuman dipelototin sama aki-aki. Aki-aki memang sentimen sama anak. Tebang punya bako kayak pakai diumpetin biar anaknya nggak minta. Mundur Del, mundur, mundur. Selamat, Juragan, selamat, selamat. Makasih Del, makasih, makasih, makasih. Awas nih aki-aki ntar kalau tidur kita balikin balik. Maaf Kanjeng Gusti, yang namanya anak-anak. Kang Udel dari mana, Kang? Gue dari dalam, Reng. Lah ngapain? Lah itu gue ngelongok bapak. No. Terus? Gimana Kang Udel? Lah banyak makanan. Ah, coba saya longok ah. Bener, banyak makanan Kang Udel. Lalu lihat aja no ke dalam no. Coba kita longok ah. Tong tolang nangka. Kawinan bapak. Bapak kawin deui. Poe Salasa. Poe Kemis jeung Jumaah. Beja beja. Bebeja mah dicarekan. Aduh aduh si bapak. Si bapak aduh aduhan. Mendua. Tilu opat teu halangan. Geus boga. Boga ge dijual bae. Aduh aduh si bapak. Tengkaingan mama sok suka-suka aduh si bapak. Tengkaingan Suka-suka Bener-bener hebat anak gua Semar, bisa nyanyi semuanya. Kreatif, apal surupan, apal nada, kuliah di Bandung coy. Kita belajar titi laras. Bener kata Kang Udel pajak. Aki-aki woi bener. Mundur garing, mundur, mundur. Maafin lagi Juragan. Nggak jadi soal, nggak jadi soal, nggak jadi soal. Udah apal karakter anak-anak Kakang Semar, malah saya merasa terhibur, saya merasa bangga karena apa? Ih, itu jadi hiburan kita, bisa bikin kita bahagia. Syukur, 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 syukur. Jadi gimana anak? Tujuan sampean? Jadi ibu, Gatot Kaca masih pengen berguru, Gatot Kaca masih pengen mencari ilmu di mana pesantren bakal Gatot Kaca datengin. Masih pengen punya pengalaman. Bagus, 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 bagus. Ya ibu mah dukung aja, yang penting demi kebaikan anak, kesenangan anak. Baik ibu. Sawang impal wacana. Sedang enak tenangnya yaitu Ratu Arimbi di hadap putra Raden Gatot Kaca lan Pawongan Ki Lurah Semar Badranaya. Di luar di hadapan Udel ada tamu yang datang, cuman tamunya marah-marah kedatangannya nyari-nyari Ratu Arimbi. Datangnya yaitu Brajamusti dari pertapaan Banyu Muda, dia nyampe ke hadapan Dewi Arimbi, dia nyampe ke Pringgandani yang tujuannya ingin menuntut atas kematian kakaknya yaitu Prabu Arimba, dan juga pengen menanyakan sebagai apa Arimbi di kerajaan Pringgandani. Dia dengar katanya Arimbi jadi ratu di Pringgangan. Nyampe nya Braja Musti. Aya naon? Dia nyampe ke Pringgandan, nyampe ke Pringgandan. Nya. Nyampe Braja Musti ke hadapan Gatot Kaca. Nyampe nya Braja Musti ke hadapan Ratu Arimbi dan juga Raden Gatot Kaca. Dia nyampe. Nyampe. Ah, Bos Emin. Aya di mana? Nyampe nya itu Braja Musti di hadapan Dewi Arimbi. Rimbi, Rimbi, Rimbi. Rimbi, keluar, Rimbi, keluar, Rimbi, keluar. Ada tamu kayaknya, Wak. Kayaknya mah ada tamu, cuman dari jauh udah kegerowokan. Si Arimbi bener-bener, woi, Rimbi, Rimbi, Rimbi. Emosi dari sononya. Ya coba masuk dulu, masuk, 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 masuk. Keluar. Layu. Layu. Lah, Bos Emin Cikiwung keratungan. Beneng-udeng ayah Radit. Lah, Hontiringrang. Padu mundur Pak Pramuan. Pak RW 01 aya di mana? Datan niratakan teman wang kulingan. Ribi, Ribi. Datan niratakan teman wang kulingan rana. Praja Musti nyampe di hadapan Dewi Arimbi. Oh. Wah. Sabar atuh Praja Musti, sabar. Keluar Ribi. Dicari-cari ada di sini gini. Ada apa marah-marah kayak gitu? Coba tolong jelasin secara baik-baik. Nggak pakai baik-baik ini, Pak. Siapa ini, Ibu? Ini pamanmu Praja Musti, nak. Dari pertapaan Banyu Mudal, masih saudara ibu. Paman. Iya kaulah Raden Gatot Kaca, anak dari Dewi Arimbi. Raja Musti ngapa dipukul? Ngapa dipukul? Ngapa dipukul? Gak sudi rasanya aku, jangan ngajak salim bangsat. Bapak sampean pembunuh. Tenang, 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 tenang. Orang manamu secara baik-baik dulu, secara bener dulu, tata bahasa yang namanya anak berpendidikan, jangan teriak-teriak, jangan cowong-cowong begitu. Tata bahasa harus kita pertahankan. Mual bisa. Karena apa? Lagi punya empok jadi geblak bener. Geblaknya nggak ketulungan, dijadiin laki si Bima, padahal si Bima yang udah ngebunuh Kakang Arimba. Si Bima jahat, malah dijadiin laki, goblok, goblok. Gak punya pikiran. Sekarang punya anak. No, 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 no. Iya kau Raden Gatot Kaca, mau Raden Gatot Kaca, ke mau Raden Kentut, ke bodoh temenan. Sewot aku ini. Tobat teh Ngeran Raja Musti tenang, Ngeran tenang dulu, kita secara baik-baik kita omongin Ngeran. Jangan pakai emosi, jangan pakai amarah Ngeran, hampura ya Kakang Semar bukan pengen ikut campur, Kakang Semar bukan pengen ikut-ikutan masalah keluarga Ngeran. Apa bar? Tenang dulu Ngeran, tenang. Tenang. Ampun paralun Kakang Semar, bukannya pengen ikut campur. Tenang Ngeran, tenang Ngeran, tenang Ngeran. Doa babarengan mundut ridho na pangeran. Ngapa jadi solali-lali man? Ebang tukang rebab ono. Kemarin melihat di status lagi nangkring di atas gerobak odong-odong. Kudunya mah tukang rebab bari ngerebab bari dipanggul sama odong-odong. Tenang dulu, nggak bisa, mundur mar daripada sampean tak injek-injek, tak pateni sampean. Mundur wa, mundur, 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 mundur. Hati-hati Ngeran, soalnya emang ini Braja Musti masih amarahnya, dendamnya juga masih ada Ngeran. Ibu, mundur ibu biar anak yang lawan. Hati-hati nak, hati-hati. Doa ibu selalu menyertai sampean, awas hati-hati. Paman, tenang dulu paman. Ada apa ini paman? Pokoknya weh, ibu sampean suruh keluarga terima rasanya yo aku. Karena apa? Pringgandani kudunya mah yang jadi raja seorang lelaki, ngapa perempuan? Tolong. Kudunya yang jadi raja mah seorang lelaki, tapi ngapa ibu Arimbi yang dijadiin? Padahal mas saudara-saudara sampean, padahal saudara-saudara aku, saudara Aca Arimbi, ibu sampean masih ada Brajawil Tapa, masih ada Brajawil Mata, masih ada Braja Dentong, masih ada Braja Denta, masih ada Prembakesa. Ngapa perempuan? Sabar dulu paman, gak bisa sabar pokoknya. Sampean mau ngapain? Ya kaulah yang namanya anak, di mana ibu yang nyakitin pasti anak yang bakal menjadi tameng garda terdepan. Oh jadi pengen ngebela ibu sampean? Ya udah pasti siapa yang ngebela orang tua kalau bukan anaknya. Gatot Kaca yang bakal ngebela. Weh tak pateni. Coba-coba, nggak coba kenapa bang? Sayang disayang. Sayang, sayang, sing paling sayang. Bener-bener. Beringrang bajuan. Berjuang mati-matian.